Hola amigos y amigas, soy Sergio de Largotech. Hoy os traigo un vídeo para mostraros los nuevos Hi-Low T16. Ya te aviso que estos vienen con cancelación de ruido activa, con lo cual vamos a abrir la cajita como siempre, os voy a enseñar todo lo que contiene, voy a haceros unas pasaditas para que veáis bien los auriculares, la caja, os voy a contar las especificaciones, todo, con todo lujo de detalles, y luego en la parte final, como siempre, os haré un pequeño veredicto de la prueba de estos auriculares, qué tal me ha parecido, tanto música, juegos, en este caso la cancelación de ruido activa, la cancelación de ruido en llamadas, y os comentaré todo lo que me ha gustado y lo que no de estos auriculares. Y pues con nada más, nos vamos con el vídeo. Y bueno, aquí tenemos el contenido de la caja, manual de instrucciones en chino y en inglés. Aquí una tarjetita para escanear la aplicación HelloFit en Play Store, un cable tipo C, la caja, como veis, Hi-Low con un LED únicamente, ahora os lo explicaré más detalladamente, y en este caso viene con 6 tapones de tamaños distintos. Como veis cambia la forma, los que vienen incluidos son más planos y los otros 6 son redondeados, que serían otras 6 tallas distintas, serían como los otros Hi-Low que venían con las tallas Plus. Y bueno, vamos a hablar ya de las características. Aquí tenéis la caja con un LED indicador. Veis, cuando parpadea así es que está cargando los auriculares. Una vez terminada la carga de los auriculares se apagaría. Aquí tenemos el tipo C. El peso de cada auricular son 5,3 gramos más 45 gramos de la caja, que haríamos un total aproximadamente de 56 gramos. La batería de cada auricular son 50 miliamperios, que nos dan una autonomía de 5 horas y media aproximadamente para música y llamadas. Y si tenemos activa la cancelación ANC, pues nos bajaría considerablemente una hora, hora y media, hasta 4 horas. Sumamos la autonomía de los 600 miliamperios de la caja y llegaríamos a un total de aproximadamente 30 horas de música. Ya sabéis, si usamos la cancelación de ruido, pues nos bajaría. Los auriculares tienen antena láser LDS y aquí tenemos ya los auriculares fuera de la caja. Ahí veis ROL según el lado del auricular. ¿Veis los tapones? Estos que os decía, estos son más planos, los otros son más redondeados, con lo que nos cambiaría la profundidad en el oído y nos daría ese cambio de talla. En medio de los dos pines de carga tenemos el sensor que detectará si tenemos los auriculares puestos o los tenemos quitados y hará el autopausa de las canciones. Ahí veis el micrófono de cancelación de ruido al lado del tapón. Aquí tenéis el LED y aquí tenéis el micrófono para las llamadas. Este es el panel táctil con el símbolo de Hi-Low de la aplicación. Los auriculares tienen una bobina de aluminio recubierta de cobre para darnos una mayor calidad de sonido. Y en su interior tienen el chip Aroa, que nos aportará la reducción de ruido, que aparte con la aplicación o dándole toques en el panel táctil podremos sacar 4 modos distintos de cancelación de ruido. Tienen IPX5, Bluetooth 5.0 y, como ya os he dicho antes, el sensor de autopausa. También dándole 3 toques al auricular derecho podríamos sacar el modo juego, que nos elimina totalmente el lag en los juegos. Incluso podríamos utilizarlo también para vídeos, que no haría falta porque va perfectamente sincronizado. En cuanto al audio tendremos el AAC, que por el precio de estos auriculares, que ya nos estamos metiendo en ya un poquito más de dinero, cerca de los 50 euros, pues podríamos haber tenido el aptX y solo tendríamos el códec AAC. También añadir que la caja dispone la doble carga, como que sería inalámbrica o por la entrada
tipo C que tenemos en la parte de atrás. Y añadir que simplemente con abrir la caja instantáneamente se conectan directamente al teléfono, después de obviamente la primera conexión. Ya en las sucesivas tendríamos la conexión nada más abrir la caja, y para terminar la conexión sería introducirlos, y hasta que no cerramos la caja no se nos desconectaría. Y aquí vemos que la latencia en YouTube es bastante exacta, con lo cual aquí no tenemos en vídeos, películas, no tenemos ningún tipo de lag. Y bueno, aquí vamos a probar la latencia en juegos. Tenemos el modo latencia off. Veis que tarda un poquito. Y le damos un toque. Y veis que cambia y va casi en el momento. Quizás se le nota alguna milésima de segundo, pero la verdad es que el ruido es con muy poca latencia. Y bueno, como ya os he dicho, al abrir la caja automáticamente se conecta a al teléfono o al dispositivo Bluetooth que tengamos. Aquí os los dejo, ¿veis? Para que veáis cómo queda. ¿Veis? No sobresalen mucho, la verdad es que son bastante cómodos, no se mueven absolutamente nada. Quizás tengáis que hacer como yo, que yo he mezclado, me he puesto otra tallita de los medianos en este, y la verdad es que se acopla bastante mejor a mi oído. Hay que jugar un poquito ya, hay que aprovechar los 6... Bueno, vamos a quitarnos porque estoy oyendo aquí, me estoy oyendo ya que estoy gritando un poquito. Y bueno, lo que os iba diciendo es que tenemos la posibilidad de elegir 6 distintos tamaños de tapones, con lo cual se nos ajustará muchísimo mejor la talla al orificio de nuestros oídos. En cuanto a los toques de los auriculares, pues ya sabéis, viene predefinido un toque en cada lado para play, pausa, coger las llamadas, pero lo de play, pausa, pues al quitarnos los auriculares ya se nos pausa automáticamente gracias al sensor, con lo cual el toque simple podemos modificarlo en la aplicación de Hi-Low, mediante la aplicación, obviamente. Nos metemos en el apartado de definir el tab sencillo, y ahí podemos elegir el volumen, la canción o play, pause. Entonces, pues obviamente yo he elegido los volúmenes, un volumen más, volumen menos, ya que el segundo toque, doble toque en la derecha, pasaría a la siguiente canción, nos faltaría el doble toque izquierdo para pasar a la anterior, y con el doble tap izquierdo pasaríamos a cambiar, a elegir los distintos modos de cancelación de ruido que tenemos. Podemos elegirlos mediante la aplicación o podemos elegirlos mediante el doble tap izquierdo. Luego, si dejamos pulsado 1,5 segundos en el panel táctil, podríamos activar el asistente de voz, y si damos 3 toques al auricular derecho, activaríamos el modo juego para, ya sabéis, que no haya nada de lag en los juegos, obviamente, por eso se llama modo juego. En cuanto a las cancelaciones de ruido, se nota bastante cómo modifica el aislamiento del ruido exterior según lo que seleccionemos. Nos deja pasar la voz de otras personas, como que te aísla totalmente, como que te deja el exterior, que te deja oír sin que te llegue a molestar para los altavoces, para escuchar tu música, con lo cual depende de la situación que estamos, si estamos practicando deporte, si estamos en el autobús, en el metro, si estamos simplemente andando, si estamos en casa, tendremos distintos modos que a lo mejor nos va a beneficiar el tener un modo de cancelación de ruido u otro, con lo cual eso va a ser más fácil con el doble tap, o mediante la aplicación seleccionar el que más nos convenga. Luego, en cuanto a la cancelación de ruido en llamadas, la verdad es que tiene una calidad muy buena de sonido. Cuando yo hablo, cuando me han llamado, he probado los auriculares. Mi voz para los demás, cuando yo tengo un auricular, se nota que es un sonido, yo por lo menos que sabía que era por los auriculares, los T16, se nota un poquito ese sonido característico de hablar por
auriculares, aunque así es muy buena calidad, no es como otros que es un ruido metálico raro, hueco de auriculares. Este es muy cercano al hablar por el teléfono. Hay otros que es como si fuera a hablar por teléfono. Esto la verdad es que yo por lo menos he notado un poquitín que tira al sonido de auricular, pero tiene muy buen sonido, te van a entender muy bien, al igual que tú vas a oír a los demás. Luego, además, la cancelación en llamadas, la cancelación de ruido, la verdad es que tarda como 10 segundos, tardan 10 segundos, no, tarda un poquitín hasta que detecta un ruido y te hace la cancelación de ruido. Luego ya, a partir de ahí, te activa muy bien la cancelación de ruido en llamada y la otra persona te va a escuchar perfectamente, con lo cual vas a tener un sonido muy claro y una conversación bastante buena. Y bueno, dando un paseíto por la aplicación, como veréis ahí, pues tenemos la localización GPS, que como los Hilo T19, la verdad es que bastante precisa y muy rápida la localización. Luego bajaríamos, veríamos la configuración del tab sencillo, ya como os he dicho, el play, pause, canciones, volumen, y podemos elegir el que queramos. Luego vamos un poquito más abajo y tenemos la carga de la batería de la caja y las baterías de cada auricular. La verdad es que en estos auriculares he echado en falta que no tengamos el pop-up en la pantalla principal del teléfono. Con estos no, con los T19 sí tenemos, pero con los T16 pues no sé si llegará en alguna actualización, pero ahora mismo, por lo menos en mi teléfono, no tenemos ninguna ventana pop-up. Y luego más abajo tenemos los 4 tipos de cancelación de ruido que podíamos tocarlos ahí y seleccionar el que más nos convenga, o como ya sabéis podemos hacerlo con el doble tap en el auricular izquierdo. Y bueno, también hay que decir el modo juego, como habéis visto también en el vídeo, pues si tenemos el modo on o el modo off, se nota mucha diferencia con el modo on, el juego on. La verdad es que tenemos muy poco lag, es casi inapreciable, con lo cual no nos molestaría al jugar a cualquier juego que queramos. Luego autonomía muy bueno, calidad de sonido súper bueno, tiene unos bajos muy potentes, pero a la vez un sonido muy equilibrado. Podemos modificar el single tap, o sea, un toque solo, podemos modificarlo en la aplicación. La aplicación yo he hecho en falta el pop-up, que bueno, es una pijotada, pero que abras los auriculares y en la pantalla ya, sin tener que meterte en la aplicación, veas la batería que tiene la caja y los auriculares, como tienen los T19, yo creo que a lo mejor con alguna actualización podrán meter ese pequeño fallito o cosa que le falta a estos auriculares, pero ya os digo que es una pijotadilla. Luego en la aplicación podemos ver lo que nos queda de batería tanto en caja como en auriculares. Y pues yo creo que no se me olvida nada más. Espero que os haya gustado el vídeo y nos vemos en el siguiente. Un like si os gusta y nos vemos. ¡Hasta luego!